Lowens Barcena nasa linya. Lowens, good morning Lowens, come in. Good morning, Tabi VP. Good morning sa mga tarantabay, sa mga dagdag pang bareta, sarong 55 anyos na lalaki, dagdag sa otoridad pagkatapos na makuwaan nin sobra 300,000 pesos na kantidad nin illegal na droga saan matukdol ini sa ginibong drug buy bust operation na ginibo kontra sa iya sa Barangay 41, Barangay Bugtong, Legazpi City, mag-aalauna kasuhapon. Basado sa police recording gikan Legazpi City Police, ang suspect na bisto na si certain Jose Hermel Yamuso Alcala, 55 anyos, may agom, sarong high school undergraduate, warang trabaho, na residente kan Purok 2 ka nasambitan ng lugar. Sa pinagkasarong persa kan otoridad, entry kan Legazpi City Police asin PDEA, positibo ang resulta makalihis na aligadong makumpiskaran ang mga sospek kan mga minasunod. Sarong nakasilyadong silag na plastic transparent sa sachet na may laog na pinagdududahang shabu na iyo an object of buy bust na nagkakantidad ni 3,500 pesos street value asin 3,500 pesos na buy bust money kumpuesto nin tunay na 500 pesos na kwarta asin tulong ama ng ribong budol money. Alagad na kuha pa kan mga operatiba sa suspect ang sarong nakabugkos na plastic sachet na may laog na pinagdududahang shabu na may gabat na 100 gramos. Alagad ini may street value pala na 320,000 pesos. Ang arestadong persona asin ang mga nakumpiskar na ebidensya inimbentaryo tabi BP sa ambangan man mismo kan suspect asin na pagkatapos kan na mga proseso idinara sa Legazpi City Police ang suspetsado para sa formal na disposisyon. Sa paagi kay tabi BP nangangapudan man si Legazpi City PNP OIC Chief of Police Police Lieutenant Colonel Dexter Versola na dahil magsuporta sa mga siring kening mga persona asin kon may manotaran o may mga naaraman na mga persona na nasa likodan kan siring na bagay ipagtaong aram sa na daw sa indang komandansya tanganin ang matawan ni informal na disposisyon dahil ang sa iya daw na turno seryoso ang sa iyang kampanya malabanan ang droga tanganin na dahil magproliferar sa Legazpi asin tanganin ng malabanan ang anuman na sunod-sunod ang mga buy bust sa Legazpi Daracolaon. Roger to that. Ang kantidad, ano ba yan? Gariin da sana, paano mangyari ka yan? Matagari dekorada mo kasuapon sa speech kang presidente na prioridad ang laban kontra droga. Yan sana. Oo, okay, sige. Oo, Roger. So yan kami VP ang mga bongkaras na impormasyon. Halidigdi sa luwas, ako po si LBB. Mientras tanto, thank you Lowens sa istorya. Hali po dyan sa luwas mga tugang. Mientras tanto, Lowens Barcena po nasa linya. Good morning Lowens. Joshua. Hello. Alam ko na. Gari, alam ko na. Nal, tuktukan na tayo payo ko, Nal. Gari, turog pa ko, Nal. Gari. Bata, pizza uno palan mo yan, adi. July 1 palan mo yan. Joshua. Yes. Yes. Okay na. Sige, go. Yes, good morning VP, good morning sa mga paraantabay. Para sa mga dagdag pang bareta, may tama nin bala sa tuong porsyon kan payo asin nakahupilad sa laog kan sa iyang kwarto. Tiring ka iyan ay pigladawan ang sitwasyon ni former Congressman Rolando alias Nonoy Andaya Jr. Kang ini mahiling kan sa iyang personal assistant na si John Mark Patrick Senyar sa laog kan sa diring kwarto ka ini. Iyan ang nakumpirmar kan DCGB News sa paagi kan ipigtaong initial report hali sa tagapagtaram kan Police Regional Office 5 si Police Major Malu Kalubakib. Si Andaya, 53 anyos, dating congressman, residente kang St. Jude Orchard, Barangay Concepcion Grande, Naga City. Susog sa report,
alas 11:30 ang pagkaaga kasuudma Hunyo 30 kan mag-report sa Naga City Police Office ang personal assistant kini na si Senyar. Sigun ki Senyar, nakadangog siya nin putok nin badil sa laog kan kwarto ni Andaya. Kan ikumpirmar ini kan sabing persona, digdi na kaini na discovery ang sitwasyon ni Andaya na nakahigda na asin may tama nin bala sa payo. Mientras tanto, sa ngunyan, dai pa kinagduluwas na konkreto o kompletong mga detalye may kinaaraman sa nangyaring insidente. Dai pa malinaw sa ngunyan ang rason sa likod kan pagkagadan kaini. Bantang nagpapadagos pa man ang investigasyon kan mga otoridad. Sa ibong nalado, ang pagkagadan ni Andaya, yuman ang kinumpirmar kan sa iyang mga aki na sindaranton asin Katrina Andaya. Sa paagi nin tarong Facebook post kasuudma kung saan naghagad ini nin pangadji para sa kapahingaluan kan sa indang ama. Bantang pinagmawot man kay ini na privately makapagluksa sindang mga kapamilya. Yes. Day aram kung ano ang motibo bud anggulo ano kan sinabi ng pangyayari. Roger, VP. Oo, kang madangog ka ito ni Senior na may nagputok sa loob ng kwarto kan sa iyang boss. Roger. Ano, bata ini, aram mo ini si Andaya tabi Joshua. Alo ining naging congressman. Roger, Tapos kung ko na sa VP. sala, kan garap panahon ni GMA, buda, aloy na, naging kanin budget, nagtrabaho sa budget ini. Yes, VP. Oo. Kinag siya Doon naging sa budget secretary ni. Ha? Oo, kan BBM, kan panahon ni Gloria Macapagal-Arroyo. Yes, buda sarap pa naging appropriation chair yan sa House of Representatives. Roger. Kaya lang nagkaperang sunudan inin na kuan, nadaog sa eleksyon sa lokal na position diyan sa Kamsur. Roger. Kanginot barag dalaga ng gobernador. Ya, ngunyan nagdekaro kung gobernador garang pigdalaga Gobernador niya. Giraray, VP. Ada siya nakakaabanti sa mga Villaperte. Roger. Okay, pero dahit ba ang apig lulul ko confirm kang pulis anggulo, ano kung nata nangyari ito, no? Roger, may sa mga nakalat ng impormasyon, BP, sa pinaghihiling na anggulo, posibleng nagbadil ini kan sarili, pero day ako makakompirmar kayan, BP, tapos ay pinabot sa tuyang report, day man duman direkta nga nakasurat na may o na nagbadil ini kan sarili o may kataning ini na badil. Pero iyan saro sa mga nahihiling na anggulo tabi. Anyway, respetado tama ng pagmundo kan pamilya, ano? Kung ano man yan na nangyari, ipangadyi na lang ang kalag ni dating congressman o former congressman Roland Andaya Jr. Yes, correct. Okay. Sige. Yes, so yan tabi, VP, ang mga dagdag na informasyon sa pag-follow up ng DCGB News sa Police Regional Office 5. Hali sa lawas, Joshua Pino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa lawas. Mga pandiurag na mga lead-in ki mga reports. Kaya, alright, 5:31 oras mga tugang sa Pilipinas. Asin po sa DCGB. Uy, may text digdi. Dapat nga ya, permi kang nagpa sa Manila. Tara, atab ka. Iyay. Sabi tama. Latosunta ka dyan ha. Sarawayon ka. At lagi mata ko mo niyang kiatab. Alas 13:30. O nagtuko sa sofa tangan niya ko 3:30 tabon ma napasiram sa turog-tulugon pangyari kinat pala pag nagmata pala Ronald ng mga alas 3:30 dahil ka na magturog giraray alat-alaton muna yan ang lesson learned kung yan na aga yan ang sa ko yung lesson learned kung yan na aga dapat pala dumiritso ka na maglakaw-lakaw ta DPC napapasiram ang turog 5:31 mga tukang oras po sa Pilipinas, asin po sa DZGB. Newspaper front page, enot sa morning hirit. Newspaper front page, enot sa morning hirit. I-text na po mga tukang ang mga birthday greetings. Papasadahan tayo pagkatapos kaning headlines ni Paring Mar de la Cruz. Halip po dyan sa newsroom kan DCGB. Paring Mar, good morning. Come in. Good morning, BP. Good morning sa mga tawag-tawag. Headlines ko niyan, inaugurasyon ni PBBM, generally peaceful, sigon sa NCRPO. PBBM, mas papagayon ng Estado ka Nasyon, matang Presidente Marcos Jr., kumpiyansa na kakayahon ni Education Secretary Vice President Duterte ang reforma sa edukasyon. PBBM, tinawanin doon na warang kalaban na tinungtungan durante kang kampanya. Dating Presidente Duterte may ultimong tugon sa publiko. Chief of Staff as in Depth and Undersecretary ni Pomoceno Malaluan, binakantinan sa iyang posisyon.
Mantang DOTR Secretary Arthur Tugade nagpasalamat man sa sambayanang Pilipino sa pagtapos ng sa iyang termino. Foreign policy ni Marcos Jr. posibleng ibase sa estratehiya kan sa iyang ama, sigon sa mga analyst. Aha. Mga kongresista nagpahayag maning pagidumamay sa pagkagada ni dating Congressman Rolando Andaya Jr. Kabinet asin ibang opisyal ng gobyerno nagsumpa na kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Aha. DA officials nagsasabing involved sa agri-smuggling, bigi-imbestigira na ngunyan. Mantang selebrasyon kan Idil Adha, mapoon sa July 9. Yan. Aha. Yan, BP, ang mga nanganap na headlines. Ang detalye po yung aksyon alas 6 sa 7 ng pag-agad sa mga micro news sa San DCGB. At dyan kang PYS Enterprises, napon sa namin sa Mrs. Raul Marisa Calio. Dyan sa Orsay, Ligas City. Basta radyo, i-PYS niyan, 24/7 konektado ko mo maski daing load. Ini po si Mardila, good morning! Good morning, Paring Mar. Newspaper Salamatan. front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Paring Mar. Sa mga headlines kan mga bareta sa Lado Nacional. Tumpak na oras sa buong kapuluan, alas 5:35. Good morning, Bossing Ariel. Welcome po sa DCGB. Good morning po. Yes, sir. Makihagad po kami ki-forecast. Ngunyan pong aldawnin biyernes para po sa mga parantabay. Go ahead po. Para po sa tuyang update sa kamugtakan sa panahon, ang tropical depression na Doming na mintinambo ang kusog kaniya bang iniman nagihiro sa direksyon na panorte. As of 4 a.m., pinakarakula na ang sentro kang tropical depression Doming sa distansyang 950 kilometers sa may sirangan kang extreme northern Luzon. May maximum sustained winds na nag-aabot sa 55 kilometers per hour, as in may pagbugso kandulo sa nag-aabot man sa 70 kilometers per hour. Sa ngunyan, presente man ining naghihiro sa direksyon na panorte sa rikasman na 20 kilometers per hour. Samantala, nakaka-apekto man ang southwest monsoon o ang duro sa bagat sa suldo panapatek ang central as in southern Luzon. Sa maghapon, ang kabikulan nilalauman man ang bahagya hanggang sa mapanganoro ng kalangitan, as in posible man ang mga pulong-pulong pagkuran o pagkikilat as in pagtaguldon. Maluya hanggang sa katamtaman manadoros na hali sa timog sulnupan ang mairal na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Pinatay kagwat kang temperatura, 24 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:22 ni Naga, matsulnop at alas 6:06 din hapon. Aladigdi sa Diyos di Pag-asa, Ariel Samudio. Sir Ariel, may chance pong tumama sa dagain ni na bagyong si Doming? Digdi po sa tuya sa Pilipinas, dahil man po iniyo inasa na malandfall. Oh, very good. So at least puro lang sa dagat po siya, ano? Iya po. Okay, salamatan tabi sa forecast ngayon na aga. Mabuhay ka ba dyan sa Pag-asa? Yan mga tugang ang kamugtakan kang panahon sa Pilipinas, asin po sa DCGB, alas 5:36 ni morning. Ang oras, hatod po sa Indo, kan mga minaso, Ang no? oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Uy, 20 na lang, alas 6 na po in morning. Nasa linya po mga tugang si Hans Galero. Ali po dyan sa luwas. Aramon taruan mga dagdag na istorya. Hans, good morning, come in. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, lataw na marhay kay Gobernador Noel Rosal an sa iyang kaugmahan daw na inabot inin banggi kakalibot sa mga munisipyo kan Albay para magpasumpa kan mga bagong opisyalis sa kada LGU. Ini matapos na maski nalampas alas 10 na ning pagkabanggi, maugmang huminampang man giraray sa mga miyembros kan media, asin man mga barangay captains kan syudad kan Legazpi, pati na mga department heads kan City Hall nasambitan ng opisyal. Sigun sa iya, labi-labi man giraray sa bunsugunyan ang kaugmahan niya dahil sa nailihir sa nasambitan ng pesto mantang nagpasalamat ini sa suporta kan mga barangay officials asin mga department heads sa gobyerno lokal kan Legazpi dahilan so kung wara daw ang mga ini wara manin mangyayaring magagayo na programa digdi sa bilog na syudad kan Legazpi asin naglalaom siya na maski na malipat siya nin pesto o kaya digdi na sa mas langkaw na level sa Kapitolyo na siya matukaw padagos man giraray ang suporta kan mga ini sa iyang pag-administrar digdi sa bilog na probinsya kan Albay. Sa ibong nalado, naging presente man sa pagpapatipon ni Governor Rosal
nagkapir ang mga bagong ilihidong opisyalis kan na syudad kan Legazpi. Siling nasanan ni Kapitan Ato Madildilig kan Taysan. Nangunya nagtukaw na bilang City Councilor kan Legazpi kung saan labi-labi man ang pasasalamat kay ini. Dahil sa dain niya huna-hunaon nasa rong Kapitan na matukaw bilang City Councilor kan Legazpi mientras sa nagtao ni asigurasyon na kung ano man ang mga pangangaipo kan mga Gaspeño tatawan niya ini na magkakanigong solusyon mientras nayaon man digdi niya nagpresente man sa pagtiripon ang top-notch councilor kan syudad na si Lau Beltran as naging presente man sa pagtiripon si Mayor Jerem Arcangel kan Jovellar Albay. Tinawanin na doon kan alkalde na sa pagtukaw niya sa pwesto niya na aldaw, pupuunan niya ginara ini sa paagi banal na misa sa Kapitolyo Provincial kan Albay, mantang nagalaom siya na padagos ang suporta kan na kagabsan sa iyang administrasyon bilang gobernador kan probinsya kan Albay. And tabi VP na informasyon, Ans Galero with Boy, DCGP. Salamat sa report. July 1, mga tugang masumir sa pwesto ang mga bagutang mga elidong opisyal. Talagang yun na yan. Mga tugang ang laban patipuan sa tuyang presidente. Kaso hapon, mga tugang na si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Malaman ang mga sinabi. May kinaraman po sa sinabi ng mga pulisiya sa tuyang gobyerno. Mientras tanto, aramon ta po ang dagdag na report hali po dyan sa lawas si Jimmy nasalita nasa linya 15 bago mag-alas 6 in the morning. Hello Jim, good morning, come in. Yes, salamat BP Maraynaga sa mga parantabay sa mga dagdag niya itong bareta. Kick-off po kung sa ngunyanal daw kan Police Community Relations Month, PCR Month, sa lindong kan Philippine National Police. Digdi sa ligaw, basado sa PCR Chief Yumi Barante, igwa sindang niya na aganin pasumba gift giving sa komunidad. Asin barangay visitations sa laot. Sarong bulan, igwaan pinpinin mga aktibidad pambarangay, siringkan symposium, gift giving asin iba pa, tanganing an community asin PNP, makadevelop nin marahay na relasyon sa pagsabing an mga tao sa barangay, kung dainin kooperasyon, may relasyon sa trabaho kan polis, kung igwanin mga problema, krimen asin iba pa, mapagal, sa lado kan PNP ang pag-aksyon sa mga kaso, kung ang komunidad daing tiwala utakot sa mga otoridad. Digi sa ligaw, basado kay PCR Chief Yumi Barante, sa lindong ni Police Lieutenant Colonel Aldwin Gamboa, COP, establisado ang good rapport kan PNP, asin mga tao sa barangay kung kaya haros sarong bulan o kaya dainin mga kasong unsolved digdi sa syudad kan ligaw dahil sa napipreservar kan liderato kan PNP an partnership kung saan bako kompleto an trabaho kan polis kung may gap an community sa PNP. Sigod kay PCR Chief Barante, laomon sa laog ning sarong bulan bilang PCR month, haros aral daw may mga aktibidad pambarangay an PNP. Ang tema ta BBP kan PCR month mo niyan, ugnayang pulisya at komunidad tungo sa mapayapa, maayos, maunlad na pamayanan. Tingog ni PCR Chief Yumi Barante. Salamat po, maganda ang samahan ng community tsaka PNP, which is yung good report talaga. Kasi makikita po naman natin yung mga accomplishment ng PNP at talagang nandyan po ang tulong ng community. Kung muna po palagi namin sinasabi ng COP na hindi kami magiging ganap na tulit na PNP at hindi kami kung wala ang tulong ng community. Kung baga po sila ang aming mata, ang aming na makakatulong sa pagsupport sa peace and order. Yan ta BBP, sa tayo mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Hali po dyan mga tugang sa luwasan. Kaya ba po si Jomar Bien
sa mga dagdag na istorya, kumusta ang tadaw ang Premier Distrito Kanalbay? Good morning, Jomar. Kami, Jomar. Salamat, VP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Arestado kasurma kan Tiwi Police ang sarong paraoma dahilan sa kasong child abuse. Sinusog pa kan mga elementos kan Tiwi PNP ang suspitsado na si Salvador Plet Jr. sa Mercedes Camarines Norte para iserbi ang mandamiento de arresto na ipinaluwas ni Judge Luella Tindugon Rocha, ang presiding judge ng RTC Branch 16 dito sa Tabaco City sa kasong may kinaraman sa pagbayular sa Republic Act 7610 o itong child abuse. Ang suspitsado na si Salvador Plet Jr. is Yukson, 42 anyos ini, soltero, paraoma, residente kan 4 barangay Hinipaan, Mercedes Camarines Norte. Sa record kan pulisya, ini igwaning kasong pagbayular sa Republic Act 7610 kung saan nasasabi digdi na ang Republic Act na ini igwang koneksyon sa pagpapabaya, pag-aabuso asin na pagbukulog sa sarong aki 80,000 pesos ang pinagrekomendar na piyansa kan korte digdi kay Clet. Yan report, Jomar Vian, DCGB. Salamat, Jomar, sa istorya. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman in the morning sa DCGB. Aram daw nindo kung pera dapat na steps o kaya bitad mga tugang kadal daw ang dapat na konsumohonin sa rong persona. Dangani po na makonsiderar na siya po maging healthy as in marayan sa iyang ehersisyo o kaya cardio exercise. Napagaraman mga tugang na dapat igwa kita equivalent okay, dapat igwa kita 10,000 steps per day. 10,000 na steps kadal daw ang dapat natong konsumohon. Ini po may equivalent na 8 kilometros o kaya 5 miles. Alam mo uno na din. Ini po base sa pag-aadal kan mga eksperto po sa United States. Tunain dapat daw na igwanin 3,000 hanggang 4,000 na steps. O kaya bitad kadal daw, mga tugang na minapareho kan 1.5 to 2 miles per day. Yan sa pag-aadal sa US. Pero generalmente, dapat databi mga tugang igwa kita ki 10,000 na steps kadal daw o kaya kapareho kang 8 kilometros. Mientras tanto, siring man kay ni mga tugang ani pinagrekomendar kan mga eksperto para po mga tugang maging healthy ang sarong persona na pag-araman tabi na sa paagi kan sinabi ng bagay mas nagkakaigwa kitanin marhay na exercise sa tuyang puso asin siring man ini ang paagi tangani po na kita magkaigwa po nin healthy lifestyle. Pero ang sabi kan mga eksperto dapat po mga tugang nasabayan mga tugang nin maray na pagkaon, diet, asin po tama na lifestyle, tangani po na lalo na mas magayon, an sa tuya, tabi na sa dere, salbatana. 10,000. Pero igual na pagangon yan, diba? I-try nindo. Okay, igual na ngunyan ki cellphone, igual na ngunyan ki mga relo, bagat tabi na nabibilang, kumpara mga tugang steps mo kadal daw. Una nga sa mo yung pag-iriba sa admin department kan DCGB. Naglakaw kami duman sa Manila, Samoa, kansuhali kaming Boracay. Sabi ni Shirley, ay nakakonsumo ngayon kita ngunyan, ako ngayon ngunyan ki 3,500. Kung sabihan palan, achievable, mga tugang 10,000 na steps kadal daw, min sarong persona. Ari, yan po ang mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Ngunyan pong aldaw na ini, mga tugang nin Biyernes, pitsa uno na po kang July 2021. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요.
Sige, oy, pasadaan ta muna sa mga greetings ngunya na pag-aaga na pinadra po nindo didi sa DCGB. Happy birthday sa magayon asin dedikadong nurse na pamangkin ko na si Janine Zara Ortega. Sabi mo ni classmate na Jingle Ortega Salian. Good morning, mate. Ha? Happy birthday po kay Miss Janine Zara Ortega. Ha? At saka congratulations ngayon to my niece Sofia Cassandra Ortega on her graduation today at MORM. She is a recipient of academic award, and Tiffany Arnie Ortega also an academic awardee on her recognition day yesterday. Yan, congratulations ha. Happy listening to Carrie and Vic Mendoza, mga constant listener daw kan Morning Hirit. Salamaton po si Carrie and Vic Mendoza. Good morning. Sabi po ni classmate na Jingle Ortega Salian. Good morning, tabi mate. Ikanan tunay. Good morning, tabi. Salamaton sa pagtutok po sa satuya na programa. Happy birthday kay Jocelyn Marbella ng Santo Cristo Daraga Albay. Yan, Jocelyn. At from Miletro Brigado. Good morning po. Maray na aga tabi sa happy listening kay Mama Shoni. Your image is still... Mama Shoni, good morning daw. Advance happy birthday sa July 6. Sabi ni Marites, ang sa imong beautiful daughter. Yan, ha? Pakibati po sa mga taga Forbes College at saka Forbes Academy employees, lalo na kay Meng Kan Forbes Bugtong. Good morning, tabi, ha? Mga taga Forbes College at Forbes Academy, maray na aga, tabi sa Indo. Good morning, tabi. Ay, sus, okay na to. Advance happy birthday po kay Ate Janet Lorente Morcoso. Bukas na July 2, Ate Janet, happy birthday po, and ng Taladong Kamalig Albay from your sister Virgie Maravillas ng Kamalig. Salamat, Kuya Hen. Good morning. Thank you. Welcome po. Happy birthday kay Alvin Bungat sa July 2. BJ Impiligaspi from MMC. Yan. Good morning po. Morning. Pagigreet po sa pamilya ate at saka happy birthday kay Julie Ann Liamado ng Gabawan from Chit Ate ng Istansa. Happy 77th birthday to our mother, Mama Del Basquinas ng San Roque Street area, Ginobatan. Happy birthday from Ness and Cell. Good morning po. Welcome po. Morning. Sabi ni Tano Ayala, binabati ko po ng happy 53rd birthday si Susan Toledo kanamo urawon laming rapo-rapo albay from Denzel. Kadakol kan may birthday niya na di. Classmate, good morning. Brown out da sa taisan kasubanggi. Ay sus ko na ako dai ko nagkaparansin. Brown out sa taisan kasubanggi palan. Sige po baka may kuryente na classmate di. Good morning kay amigong nong Smith Shop, nong Imbudo. Nakabarato ka na, masiyang pa. Maligaon sa commercial ni Nongs na ang voice over ka na nini. Nong Smith Shop, yaon dyan sa Saudan, Caligaspi. Good morning. Si mama ni amigong Nongs, si Demo. Si Chanena, maray na aga po sa imo. Diyan po sa Rapo-Rapo Albay, maray na aga tabi Chanena. Good morning, migo. May kusida ka ngunyan? Sa dampa nino. Asa ba kayo oral naman na may kusida dyan sa dito na patakan utong so para bantay ni amigong Nongs dyan sa dampa ni Nong. So taga binanuahan na magayon ng babayi. Taga binanuahan na magayon gayon sa Rana Saday. Good morning, tabi Chanena. Good morning, Chanena. So, para dangog tang mama. Ay, Chanena, ano daw tabi kung mag-Jim's Coffee ka? Ano daw tabi, Chanena, kung mag-Jim's Coffee ka? Di, taramay daw si Nongs. Taramay daw si Nongs ngayon, oy. Apuran mo si Nongs ngayon, oy. Ano ngayon, ma? Bakali daw ngayon ako no ikan James Comping para taram ni Henry M kung kumusta ang namit ka. I-try mo daw tabi Chanena. Diba?
Kapag nag-Jim's Coffee ka po, may plus ka sa life. Pag Jim's Coffee po, iba po yan kakaibang sangkap na kakaiba man sa ibang kape. Ha? Para po mamantin na makusugan sa tuyang lawas, mabaskogan sa tuyang lawas. Ha? Jim's 5-in-1 Coffee Mix. May Korean ginseng yan. Siya na araw mo gayon. Ha? Tapos may ka man nakadangog. Ha? Ang Korean ginseng daan nakakatabang po para sa tuyang lawas para maging mabaskog. Asin po mapakaray po sa tuyang memorya. Ha? Igaman ka agaricus mushroom na marahay na antioxidant na mayaman sa dietary fiber, vitamins, minerals at beta-glucans. Asin po labanan ang mga cancer cells. Yan. Para po tabangan kang magkusugan sa immune system, dapat sabayan po ng proper diet asin healthy lifestyle. Tama! Ay, ano kasabi ta? Maski anong laklak mo ka na Jim's Coffee, kung ang lifestyle mo maluya, di man giraray. Dapat pumaray ang lifestyle asin pumaray ang diet. Yan. Kapag naka-Jim's Coffee ka, may plus ka sa life. O tiyan na, di ko aram kung gukay niyan sa rapo-rapo. Jim's 5-in-1 Coffee Mix. Mababakal sa mga grocery, supermarkets, and drugstores sa indong lugar. Pwede gayon. Ipapo, ako di, apodan mo na sinongs, bumakal na ikan ngayon, yan sa LCC, sa Ayala Malls, tabi, yan, noy, ano po ma, bakalin ako noy kay Jim's Coffee. Ano, uy, may lapu-lapong kusi, ay the best, mapit ako to daw na, may lapu-lapong kusido, Budak gulay na santol. Mapit ako daw da. Ay tunta naman sa kusido ni Nongs. Iba ko si Derek Edwin. Panamitong ko ni Kikosido. Gara pirmi na sa nasigang kapi-kapi na sa nagani. Panamitong ko lamang ni Kikosido na lalaking ini. Ano? Yaring maging mari ang resulta. Bueno. Okay na. May pahabol pa. Good morning, Tabi. Si Bossing Eric de la Cruz. Marinaga, amigo. Pakibati po happy birthday kay Ma'am Eden Lana ng Legazpi City National High School. Kadakul kan may birthday ngunyan, adi. Eden Lana, Legazpi City National High School, ma'am. Happy birthday po sa imo. Good morning. Happy listening po sa mga taga Divine. Oy, mga taga Divine Word High School. Good morning po. DWCL High School Department. Nagdirect din sa mga taga Divine kaswapon. Matibayan mag-voice over ito. Sabi ni Pading Ray, may text pa lang si Pading Ray, Lord God, because I am weak, please send me people to help bear my heavy load. Your grace and their love give me strength to carry on. In Jesus' name, amen. Happy birthday. Happy happy and blessed Friday to all. Everyone, let us preserve peace. Corrected by Tabi Paday. Salamat na. Ito, basahan ka ay, sus, din ang oras o garing. Saga na pa din sa Rabit Dawit mo pa din. Ngayon sa Rabit Dawit mong nabasa ko na pinadala mo, Good morning daw sa mga, 9 million labi, surilo. Natata surilo ni Bibi ang pigurunan ta. Deko na rin paro ito, 9 million? Grabe. Ilingon ta daw. Deko aram ha? Grabe kang texter ta. Surilo pala ng pigiling ka ng texter ta di. Ako di ko napansin ito kung anong klaseng relo niya kasuapon. Jerry Aranya, sandali lang. Good morning daw Macedonian Heritors. Belated happy birthday kay Mading Jean Meneses at Sian Clarence Brizuela sa LA Drive Gugon. Wish po, BBM, pangarap nyo ang pangarap ko. Iyan ang sinabi ni BBM. Parang inulit, tulong beses ng inulit, 4 na beses ng inulit. Mga tugang antatara mo na, pangarap nyo ang pangarap ko. Ako talaga, pangarap ko man. Sana ang pangarap ko, pangarap niya. Happy birthday kay Joshua Rimado ng Istansa, Tagaytay. Yan. Morning. Boro banggina sa nang puro palso kang ilaw. Sabi ni Ate Kayen, good morning po, Jim's Coffee na po. Advance happy birthday kay Mama Maritoni Librera. Keep safe always and we love you. Yan. Good morning, Mama Maritoni.
Marinaga po, mga tugang, an mga bareta, susunod na sa morning hirit sa DCGB. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 6:03, tumpak na oras sa buong kapuluan. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Pamayokan mga bareta, mga department head sa Kapitolyo Provincial Canalbay ipinaapod ni Gobernador Noel Rosal. 32 na loose firearms na kumpiskar mantang 31 katao ang arestado sa kampanya kontra sa pulisya sa Kabigolan. Sa lado nasyonal, inaugurasyon ni Presidente Marcos naging matrangkilo. Administrasyon ni Marcos suportado kan mga senador. Marcos aminado na magkakaigwanin food crisis sa nasyon. Detalyes mga tugang kan mga bareta sa lado lokal. Kasabay kan sa iyang panunumpa bilang alkalde kang Legazpi City, inagyat ni Alkalde Geraldine Rosal ang mga bagong ilidong opisyal kan syudad na magtarabangan na masustenir ang programa kan lokal na gobyerno kan Legazpi para sa mga Legazpeño. My fellow officials, we were elected by the people of Legazpi not to be their masters, but to be their public servants, aspiring for changing reforms, more progressive, innovative, and aggressive in addressing the challenges of financing our development plans and programs, to bring into reality the changes that our people have desired, not only for themselves, but also for the children and the generations after. Sa inaugurasyon o inaugural speech o address ni Rosal, inilatag man kainan mga tatawanan niya ng prioridad kay bahana ang pag-enroll kang syudad sa Universal Healthcare Program, Food Security, Social Exclusivity, partikular na sa mga senior citizens, pagpapakusog kang road network, street lights as in housing. Sigon sa alkalde, papakusugon pa niya ang programa sa marine development, water system as in edukasyon. Sinabi niya na bako madali ang pagrealisar kanasabing mga plano kung kaya nangapudan siya sa kooperasyon. Unin kooperasyon as in suporta sa mga miyembros kan sanggunang panlalawigan as in mga Legazpeños. Pinanginutan mga tugang ni Gobernador Noel Rosal Canalbay ang pagtripon sa ipinapod kung sa ini inatindiran kan iba-ibang department heads kan gobyerno probinsyal. Tanganing personal ng midbidan siring man inisyal na matukar kung ano ang mga plano na ipapasunod sa mga masunod sa albay. Kulang pa ang nagatindir sa pagsasabi na may mga departamento na daipang napipiling pamayo. Alagad ini pinaglaoman na mabubugtakanin maski inkargado sana sa ibong nalado. Siya nakipag-ampangan man sa mga punong barangay kaniba-ibang banwaan asin syudad sa probinsya, tanganing magpasalamat man sa suportang itanaw sa iya kan uminaging eleksyon. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Lowens Barcena may dagdag na report. Piglalauman kan konseho kan barangay Dapdap Legazpi City na maikonsiderar kan magiging bagong matukaw sa Legazpi City ang sa indang pinaggugutiil na daipaghalion ang Macabalo Shipyard Bridge. Ini ani pinagunambitan ni punong barangay Glen Barcelona sa pakikipag-ulay sa iyakan DCGB News na baan lamang daw sa piglalauman na pagtukaw sa liwat ni Legazpi City Engineer Noel Insinare sa pagtukaw man ni Legazpi City Engineer Nong Ibo sa Provincial Engineering Office kan Probinsya Albay. Dai na mangyayari ang plano kaini na alion
ang shipyard bridge para tawan sana ang regular excavation kan makabalo. Asin nga ni na maging magayon man ang makabalo Esplanades project. Sa pakikipag-ulay kan mga nakaliis na aldaw kay Engineer Ibo sa iyang ipinagunambitan na nakaipuhanan talagang alion daw ang shipyard bridge sa lugar. Tangani nang mangyari ang siring na obheto bagay man na pinagkukontra kan Barangay Council Tagisigon kay Barcelona. Ang nasambitan ng salog, bako man iyan natural river kundi man-made river na kung saan pwedeng kontestaron. Ang magayon daw nagibuhon sigon kay Barcelona iyo ang pagayonon ang tulay ibuhon na mas makusog kangani nang maikonektar ang mga taga Purok 5 kan Barangay Dapdap alagad sigon kay Ibo sa iyang plano talagang dai pwede ini mangyari tangani ng tawarin dalan ang makabalo ang makabalo excavation asin napadagos na paglinigtan na makabalo alagad sa ngunyan da ipamalinaw kung ano managad ang plano sa bagong matukaw sa Legazpi City Engineering kung ipapadagos ang plano na ini bagay na pinagkukontraktan na sambitan ng barangay. Dagdag na Bareta, ako po si LBB. Serbisyo caravan kan mga ahensya de gobyerno na ginibo sa Legazpi City naging matrayumpo. Ange Galero sa report. Kadakol na mga ahensyas de gobyerno sa Rion Bicol asin sa syudad kan Legazpi ang nagpahayag nin kaugmahan na matapos na maging matrayumpo ang ginibunindang serbisyo caravan asin tugtugan sa parke sa Albay sa Peñaranda Park kasuudma ini matapos na magkaigwa o magtaon nin serbisyo caravan para sa mga Legazpeño ang Albay Police Provincial Office and PNP Region 5 Philippine Army 903rd Brigade Bureau of Fire Protection Naval Forces of Southern Luzon, Napolcom Provincial Tourism Culture and the Arts Office, asin man ang mismong LGU Legazpi. Sa paagikan serbisyo caravan, nagtausinda nin tabang sa mga Legazpeño na muyang makaaram kan mga serbisyo ninda, mantang ikwaman nin mga libreng pigtao na programa o serbisyo para sa indang sa mga nagpartisipar, nag-atendir sa nasambitan ng serbisyo caravan. Pero kayan ikinaugmaman kan syudad kan Legazpi na nagdakulman nagpabakuna sa nasambitan ng serbisyo caravan dahil lang sa ginibo man ini para bukod sa nasa mga kaakian kundi pati naman sa mga adult kategorya sa Peñaranda Park. Pinaglalauman na sa mga maabot pang aldaw o kaya bulan magkakaigugiraray nin siring na serbisyo caravan na igdigiraray sa syudad kan Legazpi. Dagdag na Bareta, Ange Galero, Sinabi po kang Police Regional Office 5 na nakumpiskar nindan 32 na loose firearms mantang 31 katao ang nadakop siring man sarong suspitsado ang nagadaan sa sarong simanang sabay-sabay na anti-criminality and law enforcement operation poon kan Hunyo 20 hanggang 27 ngunya na taon. Sinabi ni Police Major Malo Calabakib tagapagtaram kan PR5 ng sarong simanang pinakusog na kampanya may kinaraman o may kamautan na masimbagan ang problema sa mga inot ng napabaretang violensya asin mga insidente na imbwelto ang mga bako man lisensyadong armas. Salbay 11,000 ang mga armas na kumpiskar mantang 10 sa Masbate, 5 sa Camarines Sur, 2 sa Camarines Norte, asin Sorsogon, siring man tigsaro sa Nagasin Catanduanes, nasa 134 man ang napidaso. Nin mga bala ang nakumpiskar sa nasabing operasyon. Obispo Bong Bailon sa Kandiocese ng Legazpi may tugon sa mga politiko sa pagtukaw po ngunya na aldaw. Al Armario sa report. Paglingkod na may pagpakumbaba. Yan ang tugon ni Bishop Joel Bong Bailon kan Diocese of Legazpi sa mga opisyalis kan gobyerno na maturukaw po ngunya na aldaw. Sigon kay Bishop Bailon, ang mga politiko, instrumento ni mahal na Diyos sa paglingkod, yan ang saindang misyon. Kaya dapat sanang gumibonin tama, asin karahayan para sa kapwa. Bako sana mga taga-simbahan ang may misyon para sa pagsa Diyos, kundi ang siisay man, lalo na ang mga politiko. Iba-ibang aspeto ni paglilingkod, kaya sana iyo man ini ang gibuon kan mga politiko sa saindang turno agpoon ngunyan na aldaw. Al Armario, DCGP.
Mientras tanto, mga ilihidong opisyal kan gobyerno lokal kan Daraga, nanumpa na kasuhapon, albay Governor Noel Rosal as in Congressman Joey Salceda, pinanginutan ang panunumpa sa mga ini. Detalye po kay Joshua Bino. Bako sana sa mga nagsusuporta asin nagboto kundi sa lambang Daragenyo magsiserbi si Mayor-elect Awin Baldo. Iyan ang kadtang kan mensaheng binotosan ni Baldo sa inaugurasyon kaini kasuodma bilang matukaw na bagong alkalde kan Banwaan kan Daraga. Katakod kan aktibidad, iyo ang pagsumpa man kaini sa kakapotan na posisyon at panumpa man ni Vice Mayor Jerry Rafael Hausian Jr. asin iba pang mga ilihidong mga konsihal. Pinanganutan ni Governor Noel Rosal ang pagpapasumpa sa mga konsihal na ayusin na Councilors Archie Bahamundi, Carlito Bailon, Stevie Bichara, Pilu de Lumen, Julius Duran, Bob Magalona, Joey Marciliana asin Jun Nunez. Mantang presente man sa okasyon si Albay 2nd District Congressman Joey Salceda na iyo ang nagpasumpa sa pwesto kay Vice Mayor Hausian asin iyo man ang nagpasumpa kay ilihidong Mayor Awin Baldo. Mientras tanto, ang lambang ilihidong miyembros kan Sangguniang Bayan kan Daraga sa panginot ni Vice Mayor Hausian intirong nagpaabot nin pasasalamat asin promisang pagtatarabangan kung kaya sigun kay Baldo nahihiling niya ang posibleng marhay na talaga ninda pasiring sa pag-uswag kan Banwaan kan Daraga. Dagdag na bareta alis sa lawas, Joshua Bino, DCGB. Uplan sita asin pagbisita kan mga pulis sa mga barangay mas pinakusog kan PNP sa Libon. Jimmy nasalita sa detalye. Pinakusog mo niyan kan liderato kan PNP sa Libon ang mga pagbibisita sa mga barangay, lalo na mga hararayong lugar kung saan ilinan sardigdi an uplan sita mga checkpoint asin iba pa an katuyan kay ni sa lindong ni Chief of Police Police Major Arthur Tagtag makabalik sa normal an pasiorden sa mga barangay na may tensyon an mga tao asin dahil na makabuilo an mga armadong grupo sa saindang mga mararaot na kaisipan asin mga gibo. Nagkapirang barangay ini sa Libon kung saan por medyo sa serye ni naggaradanan sa paaginin pambabadil an aksyon kan PNP pinakusog an police presence sa mga barangay. Pigahagad ni Chief of Police Arthur Tagtag sa halangkaw na komandansya kan PNP sa pamamayo ni PD Byron Tabernilla na kung pwede madagdagan sindanin police force sa Libon para masustiniran ang police visibility asin masarum ninda ang mga barangays na igwa in mga kaso nin kariringisan sa nasabing Banwaan. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal, sarong barangay sa Malilipot asin duwa sa Tabaco City, igwanin bagong punong barangay. Jomar Bien sa detalye. Na ang punong barangay kan San Francisco Malilipot Albay. Ini matapos na pasumpaon kasudma ni dating punong barangay Dian Bitara si Edgar Belhano bilang bagong punong barangay kasalida niya. Si Bitara iyo ang guminana bilang konsehala kan Banwaan kan Malilipot kung kaya bilang first kagawad kan barangay San Francisco. Si Belhano na ang nagsalida sa saiya na punong barangay. Mientras tanto, kinumpirmar man sa DCGB News kasudma ni dating punong barangay Arnulfo Onrubia kan barangay Tayhi, Tabaco City na nagtukaw naman kasalida niya bilang punong barangay si dating barangay kagawad Ray Bordado sa barangay Buyan kan Tabaco. Ang magiging punong barangay naman iyo si dating barangay kagawad Joven Conde kasalid ni dating punong barangay Dionisio Ragudon. Si Onrubia asin Ragudon parehong nanggana bilang Tabaco City Councilors kana kaaging eleksyon. Yan ang report, Jomar Bien, DZQB. Oras mga tugang sa Pilipinas, 17 minutos pasado alas 6 nin aga. Magbabalik po ang mga bareta. Magalipas lang kay ni GB News Express. News Express. GB News Express. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day.
Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multi-Sarap. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Helps you jump start your day. Milo every day. Mag-Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, araw kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Pagkatapos sa duty, after all days office. Sulitin ang araw with beer na beer. Tunay sa lasa sa presyong tapat. Tatak Asia Brewery. Para after duty or after OT, sulit ang pagod. May solid sa sarap beer promo. 82 pesos SRP per litro sa sari-sari stores in select areas. Promo runs from February 1 to December 31, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 2096 series of 2021. Drink responsibly. Super lineman Jordan Ayawan, alagang Unilab. Mahirap ang madilim. Nung nabalik po namin ang kuryente sa Leyte pagkatapos ng malakas na bagyo. Sobrang saya ko. Mahirap ang ganitong trabaho. Dapat alaga ka sa katawan mo. Kaya lagi akong may bawang Enerbon, BioFlow sa trangkaso. At pag may ubo, Solmux. Para sa akin, ang alagang Unilab ay alagang nagbibigay ng liwanag at saya sa mga tao. Alagang Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. Phenylephrine HCl. Chlorpheniramine maleate. Paracetamol is the generic name of Bivlu. Carbocisteine is the generic name of Solmux. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap, sulit na triple pack. Maggie Magic Sarap, sulit na triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa sulit triple pack. Maggie Magic Sarap Triple Pack. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Sa dagdag savings, araw-araw sa sulit triple pack. Maggie Magic Sarap Triple Pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Sa pag-aasikaso ni Niba, dai paglingawan ang sadiri. Para sure, mag-Wilkins Pure. Quality water with global standards because you're always worth a Wilkins. Processed following the Coca-Cola Company global standards. Base sa maghapon, alagaan ang sarili with Wilkins Pure. Level up na si Mommy! Kaya nang ipamper si Baby! Level up sa upgraded Pampers with Rash Shield Improved Design at my biggest ever savings pa from Pampers versus old SRP of select packs. Level up to Pampers today! Pampers. Upgraded Pampers Pants. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi, nasa Plemex for Kids yan. Sarap lasa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drug Stores, Watsons, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per
per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D, Devoted to serve you, W, willing and ready to help you achieve your success, C, committed to make you realize your dreams, L. living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Pag may umaasa sa'yo, kailangan masigla. Excited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Tamang B vitamins para excited. With proper diet and exercise, tumutulong laban sa tusok, manhid, tamlay ng katawan at isip. excited. If symptoms persist, consult your doctor. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. GB News Express. Mga tugang araw-oras po sa Pilipinas, alas 6:25. Matapos manumpa bilang ika-17 presidente kan Pilipinas, tinawanin doon ni President Ferdinand Marcos Jr. na wala siyang kinulugan o tinungtungan sa sisayman sa iyang kalaban durante ang panahon ng kampanya. Sa iyang inaugural speech sa giraray na pinaabot kay ni sa publiko at sa iyang pangapuda na magkasararo. Pagigirumduman na nanumpa si Marcos kasawapon sa National Museum sa siyudad kan Manila. Sinabi niyang daing niya malingawan ang lugar na dating legislative building kung saan sinda pinagsusundo kan sa indang ama na si Marcos Sr. kan senador pa ini. Ipinahayag po ni President Ferdinand Marcos Jr. na gusto niyang mas maging magayon ang kamugtakan o estado kan Pilipinas kumpara sa iyang inaugural o kaya kumpara sa kinamugtakan kay ni bago ang pandemya. Tinaman indo ni Marcos na sa iyang inaugural speech na bako ang makaagi kundi ang maabot na ang gusto niyang paghururunan mantang pigahagad ang tabang kan mga Pilipino. Sinabi ni Marcos na daing niya ini lalauman asin gagamiton na rason. Magigiramduman na durante kan kampanya, sinabi ni Marcos na imbes na simbagon ang mga pigtatapog sa iyakan sa iyang mga kalaban, mas ginusto niya na maghanap ng solusyon sa mga problema kang nasyon. Sinabi niyang inian sa iyang ibibiklad sa pag-abot kang State of the Nation Address o SONA sa Hulyo 25. Mantang nangapudan man si Marcos sa mga namamanuaan na makisumaro sa paghampang sa mga agyat para makamtan ang pangangaipo kan mga Pilipino. Kumpiyansa po si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kakayanon ni Vice President Sara Duterte asin na bilang executive o kaya kakayanon ni Vice President Education Secretary Sara Duterte Carpio
ang naisulong na mga programa sa edukasyon. Sigon kay Marcos, initanganing may handa ang mga jóvenes sa paghahanap ng trabaho. Sinabi niyang sigurado siyang maabot ni VP Duterte Carpio ang misyon ng mabago ang sistema kang edukasyon sa Pilipinas. Partikular na pipatutukan ni Marcos ang mga materyales na pigagamit sa pagtukdo sa mga estudyante. Piglinaw tulos ni Marcos na bako ang kasaysayan ang sa iyang pinag-unambitan kundi ang mga isyu sa science, pagkapakusog kan theoretical aptitude as in vocational skills araw kan halimbawa kan German. Alaga, dapat manataunanin patas na pagtratar ang national language na kapareho sa quality kang global language na dati ng igwam Pilipinas pero nawara. Dagdag pa kang presidente na ang mga paratugdo hali sa elementarya iyo ang mga bayani na naglalaban sa kawaran nin mga kaaraman. Nanumpa na kay President Ferdinand Marcos Jr. ang mga miyembros kan sa iyang gabinete asin iba pang appointed government official sa Palasyo kan Malacanang. Kinabibilangan ni the Executive Secretary Vic Rodriguez, Department of Education Vice President Sara Duterte Carpio, Department of Budget and Management Amina Pangandaman, Department of Finance Benjamin Jokno, Department of Information and Communication Technology Ivan Janoy, Department of the Interior and Local Government Benjamin Binhor Abalos Jr., Department of Justice Boyeng Rimolya, Department of Labor and Employment Bienvenido Benny Laguesma, Department of Agrarian Reform Conrado Estrella III, Department of Migrant Workers Susan Tuts Ople, Department of Public Works and Highways Manuel Bunuan, DSWD Erwin Tulfo, Department of Tourism Cristina Frasco, Department of Trade and Industry Alfredo Pascua, Presidential Communication Operation Office Trexie Angeles. Mantang nanumpa man ang iba pang appointed government official sa Sinda Felipe Medalla ng Bangko Sentral ng Pilipinas Arsenio Balisacan kang National Economic Development Authority asin iba pa. Nagwalat nin ultimong tugon sa namamanuaan si dating Presidente Rodrigo Duterte na suportarang administrasyon ni Ferdinand Marcos Jr. Sigon sa dating presidente, dapat tabangan kan publiko sa pagikan pagsuporta sa mga bagong opisyal sa pagpuon kan sa indang trabaho sa gobyerno. Mientras sa pinag-orgulyo man ni dating presidente Duterte ang sa iyang mga gabinete asin tirawan indo o nadai siya nasala sa pagpili sa mga ini. Ibinida po ni National Capital Region Police Office Regional Director Police Major General Felipe Natividad na ang inaugurasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. generally peaceful kung sain wala nin nairehistrong drakulang insidente sa bilog na riyon. Sinabi ng Natividad na matayong pang inaugurasyon ni PBBM dahil man sa mga atab na preparasyon asin pinakusog na implementasyon kan security plans kan mga police, military troops asin mga miyembros kan Puwersa Armadas kan Pilipinas. Paliwanag ni Natividad na an matrayumpo na makasaysay na okasyon dahil sa pagkakasarado kan gabo sa persas kan pulis, militar asin iba pang ahensya ng gobyerno. Dagdag pa kan opisyal na pigutugutan ninda ang mga aktivista sa mga militanteng grupo na magpayag kan sa indang nasa buot sa Freedom Parks kung saan gabos libridong ipinahayag ang sa indang namamatian asin opinyon. Nagdistribuir manin palugaw ang NCRPO asin pig-entertain ang mga nagatinder sa pagikan banda asin igwapang mga nagsarayaw asin karantahan sa liwasang Bonifacio kung kaya gabos na nagatindir na ugma sa nasabing mga pasali. Bareta sa ibang nasyon asin po bareta sa kamugtakan kang negosyo makalipas lang kan mga patalastas. GB News po sa Pilipinas, alas 6:31 ninaga. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide.
Robust, astigdo. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot! Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo, asing Coke McFloat ka na sana. Hanapon ang sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Super Lineman Jordan Ayawan, Alagang Unilab. Mahirap ang madilim. Nung nabalik po namin ang kuryente sa Leyte pagkatapos ng malakas na bagyo. Sobrang saya ko. Mahirap ang ganitong trabaho. Dapat alaga ka sa katawan mo. Kaya lagi akong may bawang Enervon, BioFlow sa trangkaso. At pag may ubo, Solmux. Para sa akin, ang Alagang Unilab ay alagang nagbibigay ng liwanag at saya sa mga tao. Alagang Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. Phenylephrine HCl. Chlorpheniramine maleate. Paracetamol is the generic name of Bivlu. Carbocisteine is the generic name of Solmux. If symptoms persist, consult your doctor. BMEG Integra Worm X. Ang bago at pinahusay na pamurga. Pinalakas at pinatindi ang bisa versus sa dating formulation. May niclosamide at piperazine. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang tapeworm at roundworms within 1 to 3 hours. BMEG Integra Worm X. Scientifically formulated and tested. Di na kailangan ng fasting. Kaya less ang stress. Sulit pa sa halaga. BMEG Integra Worm X. Gamit ng Team BMEG Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X. Must be prescribed by a veterinarian. This portion is brought to you by BMEG Integra Worm X. Now available. Hanapin na sa inyong mga suking tindahan. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, bareta po sa ibang nasyon, nagadan po ang sarong reporter, mantang lunadan man, ulugadan man ang agum kay ni. Asin aki matapos pagbabadilon kanday panamidbida na suspetsado sa northeastern state of Tamaulipas, Mexico. Namidbida ng biktima na si Antonio de la Cruz na nagatrabaho sa Diaryong Expreso. Napag-aramaan na pirming pigbabatiko sa iyang mga post sa social media ang mga politiko na pigasabing imbelto sa korupsyon. Sigon sa mga otoridad, nangyari ang pambabadil mantang pahali ang biktima sa iyang harong syudad sa Ciudad Victoria.
Mantang si De La Cruz ang ika-12 na journalist na ginadan sa nasabing nasyon ngunyan na taon. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya Kanbanwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan mga tugang Darani News Manager Mar de la Cruz. Pading Mar, good morning. Kamin. Good morning, VP. Dahil mabipendyente ang mga pang-oral daw na aktibidad at tradisyon dahil kampante kita sa darang proteksyon kang bakuna kontra sa COVID-19. Inampahayag ang WHO Philippines sa pagsasabi na talagang epektibo ang COVID-19 vaccines na pigtatao kan gobyerno. Sinabi ka na hensya na tanganing dahil malimitaran ang niro sa laog at sinluwas ka narong sigurado na bakunado na ang bilog na pamilya. Karong pagirumdom kan DCGB, DOS at WHO Philippines para sa ligtas sa pamilya at sin komunidad sa COVID-19, ligtas at bayaran. Thank you, Pading Mar, sa mga istorya. Mientras tanto, si Ariel Zamudyo kan Pag-asa Legazpi sa detalyes. May kinaraman po kang sitwasyon ni Tropical Depression Doming. Para po sa tuyang update sa kamugtakan sa panahon, ang Tropical Depression na Doming na mintinambo ang kusog kaniya bang iniman nagiro sa direksyon na panorte. As of 4 a.m., pinakarakula na ang sentro kang Tropical Depression Doming sa distansyang 950 kilometers sa may sirangan kang extreme northern Luzon. May maximum sustained winds na nag-aabot sa 55 kilometers per hour, as in may pagbugso kanduro sa nag-aabot man sa 70 kilometers per hour. Sa ngunyan, presente man ining naghihiro sa direksyon na panorte sa Ricasman at 20 kilometers per hour. Samantala, nakaka-apekto man ang southwest monsoon o ang duro sa bagat sa suldo pa na parte kang central as in southern Luzon. Sa maghapon, ang Kabikulan nilalauman man ang bahagya hanggang sa mapanganoro ng kalangitan as in posible man ang mga pulong-pulong pagkuran o pagkikilat as in pagtaguldon. Paluya hanggang sa katamtaman manadoros na hali sa timog sulnupan ang mairal na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Pinatay kagwat kang temperatura 24 hanggang 33 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:22 nilaga, masulok at alas 6:06 hapon. Alidigdi sa DOST Pag-asa, Ariel Zamudyo. Business News. Business News. Mga tugang, barata po sa negosyo, posibleng sumakat daw sa pagultanan kan 5.7 to 6.5% ang inflation kan Hunyo sigon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Halangkaw ini sa target na 2 sagkod 4% kan gobyerno. Asin mas halangkaw na 5.4% inflation ang narehistro kan Mayo. Ang padago sa pagitaas kan presyo ng petrolyo, electricity rates, halangkaw na presyo ng pagkaon na sinibapang pagbagsak kan balor kan piso. Kontradulyar ang kaibahan sa panginot na sources of inflationary pressures durante kang bulan in Hunyo. Iyan po mga tugang ang detalyes kan mga bareta ngunyan pong alaw. Sinurat po ni News Manager Mar de la Cruz. Siring man po mga tugang si News Manager Mar de la Cruz, okay, si News Director Edwin Peralta, asin po Angel Mostaza. Kaya ba po ang report kan Megaforce Patrol, hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Spray po bahid lang makapitin. Kaya ang sipon gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with virus defense action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine malic paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. Dr. Garcia here with Sipon Facts. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with virus defense action to help protect your healthy respiratory cells. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly.
Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Level up na si Mommy! Kaya nang ipamper si Baby! Level up sa upgraded Pampers with Rash Shield Improved Design at my biggest ever savings pa from Pampers versus old SRP of select packs. Level up to Pampers today! Pampers. Upgraded Pampers Pants. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marayta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na happy. More energy, mas happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. In Albay Power and Energy Corporation, applying for a new electricity connection is easy as ABC. All you have to do is apply, build, and connect. Apply. You can do this by checking our company website www.apec.net.ph. Just click services and the download forms. Fill out the forms and prepare the requirements listed. Once it's complete, submit the documents to the nearest APEC office. Build. Have a registered electrical practitioner to build the service entrance and house wiring design of the place you're applying to. Connect. As soon as everything is ready, we will conduct a site inspection and check the load and safety of your electrical wiring design as well as the technical standard of your residence or building. After this, you're almost done. The last thing you'll have to do is pay the required bill deposit computed by the account officer based on the result of the inspection report. Once paid, we will process your installation of your meter. That's it. It's as easy as ABC. For more information, visit APEC official website www.apec.net.ph or message us on Facebook. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige! Thank you, baby girl. Balik kita sa programa. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Aramon ta daw mga tugang Storyang ang may mga init, prioridad. pamahawan sa morning hirit. Kan mga elected official niya to digdi sa tuyang palibot sa inapong pagtuko sa pwesto. Kaso hapon, nanumpa na bilang alkalde Candaraga si Mayor Awin Baldo and po si Mayor Geraldine Rosal. Kasarabay man si Mayor Fernando Gonzales ng Ligao City. Buday ba patabi na si Mayor Salceda kan Pulangi, ano?
So iba kaya naka-advance na before 29 mga tugang nag-take out bilang mga elinong opisyal sa lokal na gobyerno. Ha? Aramon tanaw kung ano ang laman kang inaugural speech ni Mayor Awin Baldo Candaraga. Mga tugang sa report ni Joshua Bino. Ginibo pwede ka sa hapon sa DCOMC o Daraga Community College alas 3 din hapon. Joshua, good morning. Ano ang laman kang istorya? Go! Yes, good morning VP, good morning sa mga paraan tabay. Ang eleksyon sa rong aldaw tapos na. Nagboses na ang banwang daraga. Asin ang boses kay ni, iyo ang boses man kan mahal na Diyos. Iyan ang binuhian na mensahe ni Mayor Awin Baldo sa inaugurasyon kay ni kasudma na ginibo sa Daraga Community College, Barangay Salvacion, Daraga Albay. Sa pagtindog ni Baldo sa hampang kan publiko, sinabat kay ni nindakulang pasasalamat ang mga kapwa kay ni ilhidong opisyales, mga opisyalis di barangay asin mga residentes na presente sa nasabing lugar. Nagpaabot manin pasasalamat si Baldo sa presensya ni Albay Governor Roel Rosal asin Albay 2nd District Congressman Joey Salceda na parehong nagtaon ning mensahe. Siring na pareho ining nagsabi na malalauman kan banwaan kan daraga ang sa indang kooperasyon asin pagtabang sa anuman na aspirasyon kay ni pagpapasiring sa kauswagan. Mientras tanto, sa pagtukaw bilang alkalde, ipronomisa ni Baldo ang pagrealisar kan sa iyang 6-point development agenda. Primero kay ni VP, iyo ang pag-deliver nin efficient, timely, as in responsive na basic services. Kung saan sinabi kay ni na kinakaipuhan na ang mga opisyales, siring na ang mga department heads, igualing dedikasyon, mahigos as in estriktong nagsusunod sa indang trabaho. Pangaduang agenda VP, iyo ang pagkakaigwanin masarig na enterprise and business environment. Sigun kay Baldo, kaipuhan maging investors and business friendly tangani makaingganyar nin mga negosyante na makapagtataonin mga trabaho sa banwaan kan daraga. Pantulo, iyo ang pagtaon in libre asin komprehensibong serbisyo medikal, primeramente na sa mga nagtitirios. Pang-apat, sa promisa ni Baldo, iyo ang modernisasyon kan sektor ng agrikultura. Sigun kay Baldo, i-modernize ang sistema pan-agrikultura, tangani magdakol an ani asin bilensya kan mga paraoma, siring na mapababa ang presyo kan mga produktong agrikultural sa nasabi ng banwaan. Ikalima, iyo ang programang pagpapagayon kan banwaan ng daraga, lalong-lalo na sa mga lugar na pigdadayon ng mga bisita asin turista. Sigun kay Baldo, papakasugunin da ang simbolo ni Daragang Magayon na iyo ang mapasarig kan turismo digdi sa nasabing banwaan. Mientras tanto, ang pan-anom, iyo ang pigsasabi kaining good governance through people's participation. Kung saan sigun kay Baldo, ang lambang sektor sa banwaan kan daraga, magiging parte kan sangguniang bayan sa paagi nin pagiging miyembros kaini sa manlain-lain na mga komitiba. Bako sana bilang tagapag-obserbar, kundi magkakaigwaning karapatan makaboto sa anuman na mga pagdidesisyonan. Sa pagtapos kan sa iyang inaugurasyon, sinabi ni Baldo na bilang alkalde kan banwaan, siya madangog sa boses kan mga kasaradayan digdi sa banwaan kan Daraga Albay. Iyon. Joshua, pakiulit to ka itong kalimang sinabi niya na magiging miyembro kan committee ba? Ano ito? Pakikon na tabi. UNBP ang pigsasabi niyang pang-anom sa iyang development agenda. Ining pigsasabi niyang good governance through people's participation. Okay. Kung saan, so mga man iba-ibang sektor kisa na napitan ng banwaan, ining banwaan kan daraga, magiging parte ini kana sangguniang bayan sa pagiging miyembros kan mga manlain-lain na mga komitiba. Atin, bako sa nasinda sa pag-observe. Committee on Tourism. Roger. So private sector, pagkasabot ko, may private sector na maging miyembro kan committee bang yan? Roger, VP, sa mga manlain-lain na sektor kan banwaan. Primero ko man, actually, baka di ko alam kung may template na kan sa ibang LGU. Pero primero ko ang pakadangog na ang makumpuesto kan committee, tama ba, sa Sangguniang Bayan, bako lang sa mga pag-iriban nindang elected official. Kundi hali sa luwas na ibang miyembro kan iba-ibang sektor. Roger, VP, magiging members man sila. Di ba? Halimbawa nga, Committee on Agriculture. Ang mga miyembro, ano ba? Di man ito magtanom. Roger. Ngunyan, kung ang miyembro mo man ang ganyan nga presidente kan asosasyon ng mga parauma. Di ba? Di mas makakataon ng dakulang inputs. Correct. Magayon man na naisipan niya na. Gari unique man na style, may kinaraman sa governance ni Mayor Awin.
Roger, VP. Okay. Oo. So, yun meron tayo- yan ma-realizar. Sigun kay Mayor-elect Awin Baldo, puon sa pagtuko niya bilang alkalde sagkod sa matapos an sa iyang termino, kumbaga gigibuo niya an sa iyang mga espersos, tanganing sa katuparan o marealisar an sa iyang mga agenda, particularmente na ining 6-point development agenda na pinagsasabi niya. Oo. Sabi, Pag may time, hagani daw kang carry action si Mayor, si Vice Mayor Hoshan. Roger, VP. Hindi ko na, siguro, ni Batang Parantabay, baka may aram na. Pero ako, first time kong pakadangog kaan. Sa kuya, sa diri ko naan committee ngaya on public works, di ba? Sa Sanggunian. Ano bang miyembro? Bako lang elected official, kundi kumpuesto kay bang sektor hali sa munisipyo, sa komunidad? Yes, Roger. Yes. Anap, agay daw reaksyon kan si Vice Mayor Hoshan kung feasible yan. Araw ka na bagay. Yes, Roger, VP. So, yan tabi, VP, sumada ka naging inaugurasyon kan mga elehidong opisyalis ka na banuan kan Daraga. Ginibuyan ka sa udma sa Daraga Community College, Barangay Salvacion, Daraga Albay. Ali sa luwas, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua. Naibaman ito, Ali. Naibaman ito. Alban, sanggunang panlalawigan, sanggunang panlunsod. Mailing mo, mga tugang ang mga miyembros kan committee, mga elected officials yan gabos. Pero kung yan, gani, an sa mga committee ba, magiging kumpuesto, aram, may pwede ba ka? May po, alibawa, ang iyan nga ni nakuan ngaya, may kang enot, mga tugang, kay puan ki abogado, na dapat iyon maging lead nga kan committee on laws, committee on law, and appropriation, for example. Sabi siya, nagiging chairman dyan, bako man talagang ma-experto sa legal, kung taday man kinailihir na may bak nagtapos ngaya kilo, na mas kina nagtekibar, o day man ngaya abogado, ang ganang abogado. O kung ikaw man ang kinmiyembro kan committee ng bildo yan, may makakakonsulta ka sa iba-ibang sektor. Iyo po, ilingon daw ang formulang yan, mga tugang sa mga maabot na lakon, how effective mga tugang ang delivery ng services tungkol dyan, ha? Mientras tanto, aramon tama daw mga tugang ang mga highlights kanaging inaugural speech ni Mayor Geraldine Rosal sang Legazpi City, kasahapon man ginibo ang inaugural speech kini sa L3C. Hans Galero, good morning, kamin. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Padagos na bubuhayon ang syudad ng Legazpi. Ini ang promisa na binutasan ni Bagong City Mayor Carmen Geraldine G. Rosal sa iyang inaugural address kasuodma sa Legazpi City Convention Center. Sigon sa iya, dakulan pasasalamat niya sa mga nagtiwala giraray sa iyang kapabilidad bilang lokal na ehekutibo kan syudad, asin ini gagamiton niya para makaserbi sa mga residente. Pupuunan ko niya na daw ni Rosal ang sa iyang responsibilidad sa pagsimbag kan mga pangangaipo kan Legazpeño sa paagikan sa iyang mga itinugang programa. Sigon sa pahayag kan alkalde VP, an enot niyang misyon iyo ang salud. Sigon sa iya kaipuhan pakusugon ang resiliency sa syudad, asin magkaigwa ng komprehensibong programang pansalud sa syudad, lalo na sa mga barangay. Aminado si Rosal na mamundo siya na sa pagtukaw niya bilang alkalde, igwanin 5 kaso kan COVID-19 na nairehistro ang syudad ka nakalihis na aldaw kung kaya enot ka ining pagpapudan sa mga konstituentes na inanggan magpakakampante asin padagos ang pagsunod sa health protocols. Ikaduwa sa tututukan niya, iyo ang food security, kung sa nagtaong asigurasyon ini na mas papakusugon kan gobyerno lokal ang suporta asin funding o kaya pondo para sa Agriculture's Office na na mas matabangan ang mga paraoma kasabay man ang meat sufficiency asin malnutrition intervention programs kan City Veterinary Office. Ikatulo VP sa mga programang muyang tawanan in prioridad ni Alcalde G. Rosal, iyo ang edukasyon kung saan bago daw matapos ang termino niya, dapat mamaterialize na ang Legazpi City Community College na haloy ng pigaharalat ka na mga estudyante asin magurang didi sa syudad. Mientras natin awan niya doon na dahil pwedeng pabayaan ang social protection para sa mga senior citizen asin mga indigents kan syudad. Nagtuga man ang alkalde na ipapadagos ang pagtaong solusyon sa problema nin tubig sa syudad, kung kaya sa paagi kan pagbugtak nin dakol na fondo piglalauman na dakol pang mga water supply system ang maibugtak sa mga barangay kan syudad, maski na nga ni enot ng naalokalan ininin 100 million pesos kan sanggunian panlungsod asin sa rupas
sa mga tatauanan niya ni na prioridad iyo iniman an ladokan infrastruktura, sinikan street light, road networks, asin na resettlement o kay mga harong para sa mga indigents ta. Siguro sa iyo ipapadagos niya man ang sa iyang kotaramo na nasa dati sana. Inian kaptang kan pahayag kan alkalde. This much we pledge as our rallying cry kan campaign sa dati sana. Dati for some may mean old, but it connotes constancy of purpose on the path of change, on the momentum of reform and transformation, to the bright future that we can only aspire before. Yan VP ang Sa dati sana. Sa dati sana. Sa mga gagawin kaya, baka man sa, ang pagkagamit na word, baka, sa politika, sa dati sana. Sa mga gagawin, ibang paggamit na word, so. Kaya agom, so dati sana. Pagkagagal ka rin si Pantana naman ha. Sa politika, sa ang word. Sa dati. Sa mga gagawin, so. Piling nagkape-kape itong doon. Nagtatangog sa imo mo yan. Mata na matangan ito kasabang Gom. Ba nga, magpara, discover ko nga, Gom. So dati sana. Para mo na nga yan. Okay, pero iyan ang pigasabi ni Mayora G. Iyan sa pigasabi niya kang karampanyan eh. Yes. Mana-interview na baga siya digdi sa programa duman sa programa nga napot, pasurusubli ang na interview si Mayora G, buda si Congressman Pido. Pabor balian niya sa loob mayuban sabik interview kita sa indang duwa eh. Diba? Yan ang pigataram niya, yan sa pigasabi niya talaga during her campaign sa publiko regarding yan sa mga programa nga. Tapos siyempre, sa naman sa namot, ipapadagos sa mga programang nawalat ni Governor Noel Rosal sa Legazpi. Sabi niya nga consistency sa pagsisip. Yes. Oo. Okay. CVP. Gayon ang pati so bado ni Mayora. Gayon nga ni Governor Leon. Oo. Kung mo gusto magninong to, dito sa makausto kung gusto mong sublion. I-adjust ko lang. Pagayon pati sa mga buhok ni Mayora, matindi. Iyo nga ni. Okay. Sige. MVP and Kabilogan, sumada ka na inaugural address ka na sa tuyang bagong alkalde sa siyudad kan Legazpi. Kay Manny Boy, Ans Galero, DCGP. Sige, thank you Ans sa report. Sabi ni Attorney Reyes, sa kuyang amigo, sabi niya, it is an innovative addendum. In fact ngayon, magayon ang konsepto. Ira, ako nga nagustuhan ko man sa konsepto na ang komitiba sa sanggunian, gari may kanya-kanya, may mga miyembros na hali sa iba-ibang sektor, di ba? Pero baka ngayon may legal obstacle yan, how do we make those private individuals accountable to the people? This is the legal questions, actually. Yan ang gusto tang ihapot kay, thank you Tabi amigo Yan ang gusto kong ihapot kay Vice Mayor Hausan Buda kay Mayor Awin, Siguro bako mo yan daw, baka next week magka-interview tayo ni one-on-one duman po sa programa tang hapot. Tayo nang saro tang ihapot. Ang question is accountability. Diba? Lalo na lalo na pag-abot sa mga elected official, they are accountable, diba? To the public or to the people. Pero pag hali ka sa pribadong sektor, ano ang accountability mo? Pag-abot sa sarong bagay, kung iyan po mga tugang nagiging parte kang kang sarong komite na yaon dyan. Yan. Pero ang concept ito is good, diba? Yan so essence of people's participation. Bakit yung tabi ito konsepto kan people's participation. Nakudan ko yan kay Dr. yan sa sa bio kay Dr. Frias sa sayang core subject na accountability, public accountability ba. So esensya kan partisipasyon as in esensya kan demokrasya sa pagpapadalagan as in sarong gobyerno lokal yaon sa partisipasyon kan tao pero mananggad ang pag-abot sa accountability duman iyan paplansyaon kung paano mananggad yan. Yan nga po ta mga tugang sa mga tagadara sa
Illegal official kanda kung paano yan sasamu-samuhon na magayon na konseptong yan. Di ba? Sabi ni Canuel, bako sa nasubado magayon kay Mayora, pati personalidad niya in and out magayon. Congrats po Mayora G. Ingob Noel Rosal. Thank you kapatid na Noel. Di ba? Okay, siyang tabi mga tugang ano ang sumada kan mga nangyari kasuwapon. Takasuwapon, alos magkasunudan yan mga tugang na naging ano yan ha? Naging inauguration ninda Mayora G. Rosal asin po mga tugang sinda Mayor Awin Baldo Candaraga Albay. So wala tonta mga tugang sa laog kinagkapirang aldaw bulan and saka kita magkataram kon how effective mga tugang they are in leading our local government units. Those local government units mga tugang nasa indang pinili nasiserbihan pungo niya na pizza uno. Actually, kasi bagong kasuhapon na pizza noon time kan June 30. Hanggang niya na July 1. Hanggang matapos na itang termino sa laog tabi nin tulong taon. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. There was something going on. To me that I can't explain. Hold me closer and I feel. May text sa kuya si Kuya Sam bago kita magpaaram. Sabi ni Kuya Sam, pipaisi po sa gabos na partidos parientes ni na si Gloria Mina Apuli Gadana. An bangkay nakapatinti po sa bigaa purok 3 ang lubong tabi papaisi na sana. Dakulang salamat. Agum ini kantugang ni Ate Arl. So agum kantugang ni Dr. A, Dr. Arlene Aguilar kan sa ano yan kan ano ini kan bigaa. O sige po. Condolence na lang sa pamilya tabi ano ang gadan po Gloria Mina Apuli. Yan. So tugang pala ini kan tugang tabi agum kan tugang ni Dr. Arlene Aguilar. Good morning po. Regards po sa pamilya dyan, sa pamilya Aguilar, kara Kuya Sam. Asin po pamilya Apuli, condolence po dyan sa Biga Legazpi. Mga tugang, salamat. Mabalik po ako 7:30 sa programang Anhapot. Goodbye. GB as all. Ang assignment ko sa Indo, review daw tabi nindo so naging speech ni Presidente Marcos kasawapon. Anong masasabi niyo naman? Yan ang hapot niya to, dyan taon sa 7:30 sa DCGB. Salamat po, kansadong pagantabay. Henry Maceda po, ini ang lalaking hindi inuumaga. Lakaw. Pasiring sa lamesa. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against Sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine malic paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. Dr. Garcia here with Sipon Facts. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with virus defense action to help protect your healthy respiratory cells. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly.